No hay letra a veces. Y seguí llorando. Ya, pero foto para acá, pues. Yasmín, una foto Ah, para sale la mejor así la foto, más cerquita de la candela nomás. Ah, ya cerrándole. Mami, tómame una foto, qué linda. Tómala ahí. Falta tomar este lado de acá, foto. Una fotito acá. Ya está tomando ahí. Ya, yo estoy normal. Ponte Aquí, ven, mira.